Cześć, ja jestem Marek, mnie już znacie. Studio Genewa, a ze mną Marcin Bałtryk, Puls Biznesu. Dziś robił za operatora i wczoraj robił za operatora, także te wszystkie... Jutro będzie robił za operatora. Pewnie jutro będzie robił za operatora, także te wszystkie mniej i bardziej udane ujęcia to jego wina, nie moja. Będziemy dziś starali się Wam przybliżyć genewskie premiery. Co ciekawego widzieliśmy, co nam się podobało, co nam się mniej podobało. Widzieliśmy też kilka strasznych rzeczy. Widzieliśmy kilka strasznych rzeczy. A kilka niebezpiecznych. Też. Dobrze, zaczynamy od Citroena. Kolejność jest zupełnie przypadkowa, tak akurat nam przyszło do głowy i Citroen C4 Cactus jest pierwszy. Marcin, Twoje wrażenia? Jest bardzo dobrze. Samochód jest bardzo podobny do tego, co pokazano pół roku temu w Frankfurcie. Nie wierzyłem, że ten samochód wejdzie w ogóle do produkcji. Ja też nie. Nie wierzyłem w to, że będzie miał te poduszki powietrzne, tak? Na drzwiach, tak. Drzwiach. To jest fascynujące, bo na drzwiach można naciskać. Jest taka, jak gdyby można to wymieniać, można sobie to obijać. Nie wiem, czy ktoś lubi sobie obijać drzwi, ale powiedzmy, jak nie wiem, dziecko wysiądzie z Waszego samochodu, walnie w tego C4 Cactusa, nic się nie stało, można jechać. I wnętrze dalej. Jest bardzo ładne, tak? Jest trochę mi przypomina BMW i3, takie skojarzenie miałem z wyświetlacz. Ja miałem bardziej z Citroenem 2CV, ale powiedzmy, że gdzieś pomiędzy. Ale to jest samochód na tak. To jest samochód na tak. Dobrze. Citroen C1, Peugeot 108, Toyota Aygo to są trojaczki w nowym wydaniu i tym razem trojaczki z Żylina, one są dalej w Żlinie. W Żlinie? Gdzieś tak, tam na Słowacji. To jest Słowacja, powiedz mi, że to jest Słowacja. Chyba tak. Są robione za granicą, nie są budowane w Polsce. Nie są niestety budowane w Polsce, ale za to jest ich 3 i tym razem w przeciwieństwie do poprzedniego razu każdy wygląda inaczej. Każdy wygląda inaczej, ale żaden nie wygląda super. Żaden nie wygląda dobrze. I tak naprawdę najlepszym małym samochodem na tych targach jest Renault Twingo. Renault Twingo, tylny napęd, silnik umieszczony z tyłu, bo to będzie Smart. Smart for Tak, czyli jest też zapowiedzią Smarta i nie wiem jak jeździ. Mam nadzieję, że niedługo się przekonamy. Tak, mam nadzieję, że tam nie ma za dużo elektronicznych. Wszyscy dziennikarze śmieli się, że jest obawa, że będzie jeździł do tyłu. Natomiast jeśli chodzi o wygląd, wnętrze, to bardzo sympatyczny mały samochód. Na pewno dużo sympatyczniejszy niż C1, 108 czy Toyota Aygo, chociaż tą ostatnią, czyli Aygo, podobno będzie można bardzo spersonalizować, tak? Będzie można zmieniać elementy we wnętrzu. Te samochody będą miały też takie odsuwane prezentowe dachy, także no tak. Będzie się fajnie jeździło. Właściwie to już mamy w tej chwili 4. C1, 108 Aygo i potem jeszcze Renault Twingo. Położono też spory nacisk na systemy inforozrywki. Chodzi o to, że nawet w tak małym samochodzie możemy dziś w łatwy sposób połączyć smartfona, podłączyć smartfona, zintegrować smartfona. W przypadku C1, 108 i Aygo jest to dosyć duży wyświetlacz. W przypadku Twingo jest to uniwersalny uchwyt na smartfona z kablem uniwersalnym, także można sobie podłączyć dowolnego smartfona, on się będzie ładował, a w międzyczasie korzystamy z jego mapy, z jego muzyki. Sama radość. A jeszcze jedna uwaga do tych trojaczków Citroena, Peugeot i Toyoty, że o ile z zewnątrz rzeczywiście każdy z nich wygląda inaczej, o tyle wewnątrz są do siebie bardzo podobne. Okej, BMW. Przeszliśmy później do BMW, a w BMW no to tragedia. Chyba pora umierać. Tak, źle się dzieje w państwie Słuchajcie, bawarskim. mamy BMW z napędem na przednią oś. Nazywa się Active Tourer Serie 2. Do tego jest to van. Wysoka pozycja za kierownicą. Wygląda trochę jak Kia Carens. Nawet nie trochę. Wygląda jak Kia Carens z boku. Jest premium oczywiście. Nie wiem po co, ale ma tunel. Ma tunel, przez środek. pewnie żeby usztywnić konstrukcję, bo napędu X-Drive raczej tam nie będzie. Ale to nawet nie chodzi o to, że ja rozumiem, że taki samochód jest potrzebny, widocznie klienci BMW czy klienci, którzy szukają vana, chcieli mieć BMW i teraz mogą sobie je kupić. Zamiast Mercedesa klasy B. Niebezpieczne jest to, że to jest nowa płyta podłogowa. To będzie w X1, w 1, w Mini. I teraz pytanie, czy te samochody rzeczywiście będą na pewno na przednią oś, to coś się zmieni jednak, bo chcieliśmy zauważyć, że Renault właśnie przed chwilą pokazało auto z napędem na tylne koła, więc mamy do czynienia z małym wywrotem. Na szczęście BMW pokazało też M4, M3, Serię 2 i to są samochody z napędem takie BMW, do jakich jesteśmy przyzwyczajeni. Tak, puryści BMW i od jakich niestety musimy się chyba powoli odzwyczajać. Och nie.
Jesteśmy na stoisku Volvo, jak być może zauważyliście. Za nami stoi koncepcyjne coupé, które znamy już z Frankfurtu, natomiast tam na dole, za chwilę zobaczycie jego zdjęcia, stoi Estate Concept, czyli samochód zapowiadający to, jak będą wyglądały następne kombi To jest Volvo. chyba najładniejszy kompakt na tych targach. Koncept, Bo kompaktowy to on nie jest. Kompaktowy nie jest, rzeczywiście. Jest najładniejszym konceptem, też jest najbardziej obleganym. Jest najbardziej obleganym. Bardzo ciężko nam było zrobić zdjęcia, zresztą do tej pory ich nie zrobiliśmy, zaraz będziemy próbować. Tak. Do tego się nie przyznajemy, że jeszcze nie zrobiliśmy jego zdjęć. W środku jest CarPlay, czyli system inforozrywki integrujący samochód z iPhone'em. Podobny system jest już także w BMW i ponoć w Ferrari, które gdzieś tu stoi. Ale nie w BMW, tylko w Mercedesie. W Mercedesie, przepraszam, a w Ferrari ponoć nie udało się odpalić. Bo ale właśnie to słowo jest, to jest dużo powiedziane, ponieważ ale zaraz będzie. Będzie od w Mercedesie, na dobrą sprawę pewnie za pół roku będzie można sobie kupić samochód, który będzie rzeczywiście posiadał system operacyjny iOS. Tak jest. Działa to w ogromnym uproszczeniu, tak jak działa AirPlay w telefonie, czyli rzeczywiście można kupić samochód bez nawigacji i korzystać z nawigacji, którą mamy w smartfonie. Za kilka chwil pojawi się też Android, także spokojnie dla tych, którzy nie cierpią produktów Apple'a, też będzie coś. Następny na liście jest Mercedes klasy S-Coupe. To jest samochód, który znowu jego wersję koncepcyjną widzieliśmy we tutaj mamy Frankfurcie. do czynienia z premierą światową tego auta. I jest po prostu piękny, także puścimy Wam parę przebitek, popatrzcie sobie na niego i... Kosztuje tyle co trojaczki plus Renault Twingo i pewnie połowa tego konceptu, który stoi na dole. Ale nie szkodzi. Popatrzcie sobie na niego. A my tymczasem przechodzimy do Mazdy. W Mazdzie główną premierą jest koncepcyjny model Hazumi, który tak naprawdę będzie Mazdą 2 niebawem. Znaczy niebawem, niekoniecznie w tym roku, być może będzie to raczej rok przyszły. Biorąc pod uwagę to, jak wyglądały koncepty Mazdy 6 i 3, one się nie nazywały 6 i 3, one się nazywały te jakoś koncepty, dziwnie, które Takery były i coś zapowiedziami, jeszcze. tak? Szóstki Tak. i trójki. Wiele przeniesiono do wersji produkcyjnych i rzeczywiście tu Jest szansa, że to auto rzeczywiście będzie wyglądało... Tak. Może minus centralny podwójny wydech, bo raczej nie będzie wersji hot. Będzie raczej wersja z dieslem, tak. Ale na pewno bardzo oszczędnym i wydajnym. Skoro jesteśmy przy Mazdzie, to kilka kroków dalej było stoisko Volkswagena. A tam stoi T-Roc. T-Roc, tak? Czyli zapowiedź nowej linii SUV-ów, crossoverów Volkswagena. Ale nie opowiadamy Wam dlatego, że jest taki fajny. Tylko dlatego, że obydwaj mieliśmy wrażenie, i są nie tylko my, że już kiedyś ten samochód widzieliśmy i rzeczywiście widzieliśmy. W 2012 roku w Paryżu. Tylko wtedy się nazywał się Crosslane. Crosslane Concept. Miał zapowiadać nową linię SUV-ów, crossoverów Audi. Na razie nie widzieliśmy jeszcze nowych crossoverów Audi, ani nowych crossoverów Volkswagena. Nie wiem, może im się pomysły chwilowo skończyły, ale... Nie w środku, tak? Nie w środku, tak, bo Audi pokazało TT, a w Audi TT jest wirtualny cockpit. To jest wyświetlacz, który jest na całej szerokości zegarów. Te zegary są też elektroniczne. Otulający kierowcę. Tak, zegary mogą się zmniejszać, powiększać w zależności od tego, ile chcemy tam tej nawigacji zobaczyć. Możemy taką panoramiczną mapę sobie tam wyświetlić. To jest trochę jak w helikopterze, że w Eurocopterze w jednym z modeli jest tak, że zegar wyświetla tą informację, której pilot aktualnie potrzebuje. Nie grałem w tę grę. Ja kiedyś siedziałem w Eurocopterze. Ale tylko siedziałem. Natomiast to ma rzeczywiście sens, bo wtedy, kiedy potrzebujemy, nie wiem, informacji o obrotach silnika, bo akurat jedziemy szybko, sportowo, to wtedy tą centralną funkcję wyświetlacz wyświetla jako centralną informację, czy najważniejszą właśnie obrotomierz, prędkość, dane z nawigacji. To wszystko pewnie można konfigurować. Tak. Audi ma też bardzo fajne wywieczniki, bo na wywiecznikach tym razem nie klikają tak jak w A1, ale za to regulacja temperatury jest na tych pokrętłach i tam są wyświetlacze. Bardzo fajnie to wygląda. Jeep. Fiat wyprodukował Jeepa. Fiat wyprodukował Jeepa, ponieważ... Świat się już dawno skończył. W momencie, kiedy Fiat przejął Chryslera i z Włoch wynieśli się do Holandii, to świat się już skończył. Stoi na głowie, tak? Bo po pierwsze mamy Jeepa, który jest zbudowany na bazie Fiata. 500L.
Ale o dziwo jest przynajmniej ładniejszy. Nie wiemy, czy Wygląda czy jeździ ciekawie. lepiej. Wygląda ciekawie. Tak jeepowo. Jest kwadratowy, pudełkowaty, z przodu okrągłe światła i ten taki podzielony na 7 części grill. Także to są typowe rzeczy z Fiata. W środku widziałem odrobinę elementów z Fiata 500L. Prawdopodobnie wcześniej powiedziałem Fiata, a nie Jeepa, ale to nie szkodzi. W każdym razie w środku trochę Fiata, na zewnątrz więcej Jeepa. Miejmy nadzieję, że jeździ trochę lepiej niż 500L, ale po Kompassie i Patriocie wszystko jestem gotów Jeepowi wybaczyć. Tak, to prawda. Może, że w stoisku Fiata poza bardzo pięknym Abartem, Tym takim sprzed 50 lat. Tak, tym sprzed 50 lat naprawdę nie było na co patrzeć. I No nie, no były nam dziewczyny trochę. ładne. Dziewczyny, tak, no, ale były dziewczyny. Dobrze, przenosimy się z dziewczyn do Hondy. Do Porsche czy do Hondy? Do Porsche. Do No Hondy. powiedz jeszcze parę słów o Hondzie, a No, potem Honda Porsche. Type R to na razie tylko koncept. Wiemy, że będzie napędzana silnikiem turbodoładowanym. Niestety Pojemności 1.6, także ten ekologia silnik- nie pozwala kręcić wysoko silników. Dokładnie, czyli ten wolnossących. uwielbiony przez wielbicieli. Uwielbiany przez Uwielbiany miłośników przez hondziarzy. Tak, przez hondziarzy. Silnik 2-litrowy, wolnossący, 200-konny, to jest no, tylko w muzeum, tak, albo jeśli ktoś potrafi dbać o auta, to jeszcze ten samochód ma szansę posiadać. W tym nowym Civicu Type R na pewno nie będziemy mieli z nim do czynienia, będziemy mieli downsizing 1.6. I nareszcie to jest ta dobra dobrze, że strona Honda tej chce informacji. zrobić ten samochód. Dobrze, bo to tak jak Toyota zauważyła przed G86. G86, tak? Tak, Do Toyota tej- przed G86 była nudna i Honda GT86 oczywiście, nie G86, ale 86, tak. dobrze, Dobrze. o dwie literki. A jedno. Dobrze, co my tu mamy? Teraz Porsche Targa. dzieci powinny 911. odejść teraz od Bo my będziemy się ekranów, ślinić tak, i bo robić... nie tylko my. To jest jedno chyba, albo jedyne stoisko, gdzie dziewczyny w zasadzie mogą być, są niepotrzebne, Tak, nieobecne. I nie obchodzą nas te takie hybrydowe tam zabawki Porsche, bo one są Kompletnie. bardzo szybkie i poza zasięgiem możliwości większości z nas. Natomiast 911 911 Targa jest, powiedzmy, że w zasięgu możliwości paru osób na tym świecie, czy nawet paruset, czy paru tysięcy, i ta Targa przede wszystkim nawiązuje do modeli wcześniejszych, do modeli z lat 80., 70. Są zachowane te kształty, jeśli chodzi o tylną szybę, o ten taki słupek zaraz za, słupek B, czyli tuż za kierowcą. Mechanizm składania dachu tego prezentowego, kiedyś ten prezentowy dach składało się trochę jak parasol i chowało do bagażnika, z przodu, do bagażnika przedniego, w tej chwili ta szyba się unosi, ten prezent zjeżdża pod spód. Dlatego mówiliśmy o tych dzieciach, żeby odeszły od Bo to jest porno. telewizora, bo to jest po prostu pornografia. To jest tak jak czysta kobieta pornografia. rozkłada nogi. I tak mniej więcej wyglądają faceci, którzy na to patrzą. Rzeczywiście Tak, tak, my też. My też. No dobrze, jeszcze tak, na sam koniec jeszcze Ford. Przechodziliśmy koło Forda, który wygląda jak facelift, ale Nie jest w faceliftem. komunikacie prasowym wyraźnie napisano, że to jest nowy Ford samochód. Focus, oczywiście Ford mówimy Focus. o Fordzie Focusie. No fajnie jest. Tak, ma system inforozrywki. Zresztą pewnie wszystkich będzie interesowało, czy wytrzyma 300 000 we flocie. Nie wiemy. Nie wiemy. To się okaże. Silnik EcoBoost pod nogą polskiego handlowca. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać. Dobrze, i teraz na koniec chcielibyśmy przedstawić Wam nasze typy, czyli na przykład zacznijmy od super premiery. Moim zdaniem był to C4 Cactus, właśnie dlatego, że wygląda jak koncept. Znaczy wszystko praktycznie przeniesiono do wersji produkcyjnej. Jest z przodu ławka na całą szerokość, mimo że są tylko dwa miejsca siedzące, ale jest ławka na całą szerokość. Jest taki ala skórzane wykończenie deski rozdzielczej z takimi ćwiekami. Są te drzwi z poduszkami powietrznymi. No to jest niesamowite, po prostu bardzo mnie to ujęło. Bardzo ciekawe, bo dla mnie też Francuz, czyli Renault Twingo. Tylny napęd. Tylny napęd. Nie wiem, jak to jeździ. Tutaj pewnie ile będzie kosztować. My też nie wiemy, jak jeździ ten C4 Cactus. Ale... Natomiast to jest najfajniejszy maluch i dla mnie to jest ta super premiera tych targów. Dobrze, super koncept. No dobrze, nieprzypadkowo jesteśmy w Volvo, bo bardzo podoba nam się ten samochód, który stoi na Tak, i dole. tutaj będziemy Concept Estate. bardzo zgodni w tym. To jest oczywiście najładniejszy koncept tych i targów. chyba nawet poprzednich, bo No, ten za nami też jest za nami niezły. też jest w porządku. Więc Volvo ma bardzo dobry koncept teraz, żeby to przekuwało w prawdziwe samochody i Tak. będzie sympatycznie. Niespodzianka. Dla mnie jest to Jeep Renegade, bo Jeep Renegade okazało się, że na bazie Fiata 500L można zbudować coś
fajnie wyglądającego przynajmniej. Być może jest to oznaka, że gdzieś tam jednak istnieje synergia między Fiatem a Chryslerem i to nie będzie tylko nazywanie Lancia Chryslerem i nie wiem, Dodge'a Fiatem, tylko rzeczywiście będzie to udana współpraca. Ten samochód rzeczywiście wygląda inaczej, to nie jest tylko przeklejony znaczek. Także to jest moja niespodzianka, taka bardzo pozytywna. To ja mam niespodziankę negatywną i to będzie coś, o czym już mówiliśmy, czyli BMW. No jak zobaczyłem ten samochód, który jest vanem, przypominam, rozumiem, że takie samochody są potrzebne, ale cierpiałem. Dobrze, Marcin cierpi, a my się jeszcze... Jeszcze nie powiedzieliśmy o jednej rzeczy, Nie? koncept. Nie? To jest, Koncept, tak. To Jaki jest koncept? też tutaj rodzaj zawodu. Tutaj niedaleko jest stoisko firmy Rinspeed, która, przynajmniej ja ją zawsze kojarzyłem jako firmę, która tuningowała m.in. Porsche, tak, w samochody sportowe. To były samochody takie jak odrufa, podkręcone, bardzo agresywne. No i odwiedziłem to stoisko i zobaczyłem elektryczny Tak, tam jest taki koncept, który można się samochód. jak na tym fotelu wyłożyć. Pokażemy go Wam za chwilę. Tak, kierownica jest tu, za mną. Wnętrze przypomina wnętrze, nie wiem, czy Wyobraźcie ktoś sobie, był że w jestem tą Japonii. panienką, która tam siedzi. Tak, tylko Bo to musiałbyś nie siedzieć odwrotnie. Nie, ja siedzę tak, za mną jest kierownica, za tobą jest kierownica, ty też w porządku. siedzisz w tę stronę i są Wyobraźcie siedzenia sobie, że naokoło jest wasze. biało-niebiesko i wygląda jak w japońskiej toalecie. Jest mnóstwo guzików tutaj przy siedzeniu. Oczywiście wszystko jest, przynajmniej w teorii, bo to jest też jakiś rodzaj auta koncepcyjnego napędzane prądem. Ale wiecie co? Mnie się podoba to, że Rinspeed na targach zawsze pokazuje coś od czapy i to jest od czapy. To być może będzie przyszłość. Tylko, Być że to jest może... od czapy jakby w zupełnie inną stronę niż zawsze było. Zawsze Ale było... mnie nie przeszkadza okej. to, wiesz co, ja nastałem Od się... czapy tutaj jeszcze jest Mansory, tam są rzeczy od czapy. Tam są rzeczy od czapy, ale już nie na wnikajmy w to. przykład, tak, Daj mi kapcie skończyć, w karbonie daj mi i skończyć takie myśl. Daj mi skończyć myśl. Chodzi o to, że jak przestałem 2 godziny wczoraj wracałem z korku, z targów do hotelu, to pomyślałem sobie, że jakbym w takim Rinspeedzie sobie siedział, i ten samochód sam by jechał w tym korku, ja bym sobie siedział z laptopem, czytał, nie wiem, oglądał coś. Nie bój, wyładowałby Ci się. Nie, tam nie wyładowałby się. Dobrze, kończymy relację z targów. Mam nadzieję, że przedstawiliśmy Wam rzeczy, które Was zainteresowały. Subskrybujcie mój kanał, jeśli uważacie, że chcecie więcej takich rzeczy zobaczyć. Na moim kanale także mnóstwo testów, a teksty Marcina w Pulsie Biznesu na pewno mnóstwo ciekawych informacji, trochę bardziej poważnych niż zaprezentowaliśmy tu. Dziękujemy serdecznie i do zobaczenia. Cześć!